Kardom jirpo jirpi do-an aphan ta. Kurvangthu puthot neli vlogs along an. Lasi pini abang ke ne-ong hem se karkli do, lasi hadak abang se karkli ok kechodunji pu. Mane hala neli ong abang hedi, mane nephan birta nangpilo lapen nang-invite lo he. Lapen birta nangpi abang ke morning si pen lo he, mane 2 days aphrang pensi nephan birta nangpilo nangpalelo, mane pini Sunday arni abang ke, mane neli hem pini longri ase chokli pilo, lasi bang nang-invite jeng apot jo, lasi neli abang ta lasi dampo chetongdunpo pilo. Lasi neli adha an hem pen nangke nangla-elo, lasi non le purok dolo, lasi non ne-ong hem lele aphrang seta ne asapso nahai nangpaklangji theklonglo. Neli nung phedi Kharve. Kharve kapangrong ke-ong so kali, kelang meso di donmarlitum. Ne nangpaklang. Donmarlitum langtha. Tharve kapangrong angphar ke-ong so kali. Laso ateng pulote athe ta ongdungji donmarlitum. Lasi mo laso atharve mo athe dolo pulote neli athe do ta nangpaklangponji. Lasi non ke angphar ko langtha. Jo. Lapen do dokpik so atharve donmarlitum. Tangte se karkli adim along an le paledun nang lapen hadak langthu nang donmarlitum. Hadak dilo te neli nangpaklangthupo de ho, tangte to nampik to nang. Donmarlitum non abang ke dak hem along an nangle-elo, neli ong hem an lapen non abang ke nephan mai tibuk pon sina patang jo, la tibuk theklong nanglitum ta. La tibuk non ponpo. La tibuk abang nelo, neli duty tho tibuk langpon abang ke. Adik hoi. Wah. Langponpo non hadak se karkli a-place along an le nangpaklangthupo de donmarlitum. Donmarlitum, biri arlo nangle-elo jo. Se karkli adim an asapso avelo, nangpaklangpo. Don nangpo jo, asapso avelo, hadak damde lelo. Nephan abang ke jo la. Tibuk langpon sina patang, si non lang vangponpo. Ekdom ardik pe ho, donmarlitum ho, jo ekdom. Thangthelo he study. Kurusar tup nangle nangle ne. To, thangthe. Pali na. Lasi donmarlitum, non abang ke ladak karkliji kaphejoji adim an nangle-elo. Dovan dopat along an nangle-elo, lasi non abang ke asapso vet pen, thihek pen, dovan dopat along an nangpaklangpon-ikpo. Jo. Donmarlitum lahenlo dovan lo. Mane pini longri karkliji adovan lo. La ke abuiso abang lo, mate abamon pupo adim abang lo. Labang ke main ahempi lo, mate main arnam kethe alongri sarpo adovan lo labang ke. Lahini lo. Alang tibuk lo. Pamo neli kevan alang tibuk lo labang ke. Lahai abang ke rahi lo pini laso ase karkli along ahan chotun-i aphan. Aphek kehip, aphek ke-up, ao keme ketun, angton. Lahai le, lahai aphan lo donmarlitum lahai abang ke. Kerahi loksi kethom lo kevan, laso nai abang lo, sudung la lo. Pet ke dak do jo. Dak. Samus dolo. Longtok dolo lake. Harsun, tharmit, harsun hanso ketok-i aphan lo. Ke labang nempo lo, mo aphek along kejokji aphan lo. Ke dak mosola, harsun pine pena dolo. Pen ke labang disposal glass lo, mo ok alang, lang hor kejunji aphan lo. Ke labang ke a-plate lo, mo la kachodeng ahut kechoji aphan lo. Ke labang ke samus lo, ta han kangvui aphan lo. Ke tharmit lo, jo, lahai lo donmarlitum. Ke labang ke longthu lo donmarlitum. Labang ke longthu lo, mo la se arkli ajat det han antunpo pulote hedi. Ladak lo mo me thekpo ketunji adim lo lahai labang ke. Hala ta lo. Lang lang ino donmarlitum. To tangte ako ne hem arot, hem damthulang ko bostu ingthumthulang. Ke nang longri, nang longpara, nang buka sarpo, mui sarpo jo. Adap, adap, adap ani. Thok chelepo, jir chelepo lasi jo. Van along, phone along si jo. Nhoi na eng, hun ena, phutung so, pojang sor, bop so, jor so, sek lo, pau lo, che do, tere do si jo. Pani so, ram uche, ram uche, lo khona che, jang pau lo, phek lo si, ram uche do, lo khona che do si. Tere sot bot, pare phatai si, mar pu si, pangtha, apar pa. Ole. Keplang. Non abangke la se kasadi mate dovan kasadiji aphansi chesik chedang bomlo don marlitum. Labang dovan lo. Him pine hai phri thai lo. Hala labang bamon lo. La him phri abang main hempi adovan lo. Lalo. Lapen non abangke jo la ekdom kurusar atum hedi ni thailo pen hor, horlang, hor arak tonglo jatlo pen non dovan kasadiji aphansi ingni sarlo. Chethik chemet chesik thailo. Longri kehon anam, longpat kehon anam, osar kethi anam, lar kethi anam, ajor kehon anam, akri kehon anam, ormai pangri anam, khai pangri anam, ola lisi non ta, la lisi non jon, phan chiki anke, phan cheha anke, o dak ne don atum, dak ne rap atum, jong kedam tame, ji kedam tame, le chejong tame, le chiki tame. Ola lisi non ta, thok la deng mesen, jir la deng mesen, mut la deng mesen, kan la deng mesen, ari cho deng mesen, ra cho deng mesen, ut cho deng mesen, ari cho deng mesen, dei cho dap ada, dei cho dap ani, amek la than mesen, ang la than mesen, mut la than mesen. Aju longri bamon, aju osing bamon, aju olong bamon, odei to dap adap, ila alokot, ola alokot, anglok nangdengdunlo, nim la dengdunlo, kove la dengdunlo, thi la dengdunlo, othok hili thunang, jir hili thunang, othok kende thunang, jir kende thunang, thok hili dunri, jir hili dunri, mut kende dunri, kan kende dunri, ari kende dunri, ut kende dunri. Athok la deng mesen, jir la deng mesen, ki la deng mesen, ki aki anke, phat aki anke. Hat kedam tame, phat kedam tame. Rasong inghu dunlo, rasi inghu dunlo, di pangtang dunlo, tur pangtang dunlo. Pen dak pen si habi kong tu lang. Tiap dei. Ada itu nang dei. Oh, chetong. Eten. Ada itu. Dang uji. Wan unai buke. Bang ibu ni mati. Oh, ibu ni wan unai. Ibu ni mati. Mundit wan unangji buke. Opo ma. Ikun ibu bang ke. Ikun. Parlang minta lo dah pernah nama. Bang obat. Beng, beng. Bang wan unai. Chetong anta. Karang lo kam anta ke ke hori. Tang ta lo. Lang le susah nang. Oh, to, to. Tao thai ko ni lang. Hori no le hono no me. Hori no. Patharin ko. Tap don man. Oi. Lang lo bola, lang lo. Lang, lang lo. Lang, lang. Tong pa jun na. Abang dak lang lang pole, joni pute. Bor pi thek thek. Phone thek. Bor pi thek thek. Song bor thek thek. Bor no.